Eduka y'obomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echorire erio kobwatoka chirangi chia Crown Paints, eyio ere ekampani namba eyemo eyio ekorosia chirangi ime y'ense eye iga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyire ase okoroisia ebinto biria bikomenya ase egeka ngokwanera chirangi echio boigo chire chie chibrand ao ao echio chire chingiya kerage. Chirangi echi iga nigo chire chi'ebirengo ao ao, buna bono mbabwate chirangi chi'ogoakwa ime y'enyomba, isiko y'enyomba, chiria chikomenteranigwa amaguta yaani oil, naboigo chiria chi'amache. Inyora ng'a chirangi echi iga nigo chire korwa ase chiria chie rigori riike, riria ria gati-gati, goika rigori ri'abanto abating'u. Boigo ime ya Uhuru Superstores Nero eduka yoka eyio ebwate emixer eyio egwochogania chirangi goika buna oraganie. Gochoganerie erangi yiga ase eduka yiga ya Uhuru Superstores nabo okwegena buna ekala yao gwatagete nigo kwayenyora bwaikeranu. Totarire rero erio bwenyorere abamanyi naboigo eneke ng'a enyomba yao gose ase omenyete gose chire chi'ebiasara nchibwate okororekana okuya na ayonsi Nigo araikerane ekero otumegete chirangi chia Crown Paints. Eduka eye iga ya Uhuru Superstores nigo egotoka ase enyomba ya Uhuru Complex ime y'omochie oyo bw'obosongo eyio erang'ane eduka ya Safaricom. Boigo ngotoka bare ase enyomba ya JM Towers eyio ere ang'e n'ebenki ya Credit Bank. Ase amange, bakera esimi goetera ase chinamba chiabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Kipi kinachokusababisha ukose imani na mimi? Hivyo vitendo vyako. Kwa hiyo ndio maana umeamua kunificha kama mkeo anaumwa. Eh? Unasemaje? Nilichokuambia nimemaanisha. Mimi ninachotaka ni kupona kwa mdogo wangu na si vinginevyo. Kwa hiyo shemeji, tekeleza ulichoambiwa. Ah. Mm -mm. Shemeji, yaani mimi kuongeza mke wa pili ndiyo tiba ili mke wangu aweze kupona? Sasa hii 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 ni dawa au ni masharti? Mimi sikutaki kukuoa wewe kwa sababu ya kufanya mapenzi. Lengo la mimi kukuoa wewe ili kumponya mke wangu ambaye ni mgonjwa. Una uhakika ukinioa mke wako atapona? Na asipopona je? Omwanchwa omorigereria rituko riga ria Jumapili chitariki 23 chiomotienyi okianda omwaka bwa 2025 eke nekionga chinsa ibere ase enchera yoboikeranu inche nigo ngorokwarania ototo nyaingiri magega gose ase ensemo eria y'ebimanyerero nigo tokobwaterana ere Feneza Nyaboke na igo na onyara koba gokobwaterana amo naintwe erinde tonyare koba tokomanyia aria onyare koba gotoikera rituko riga ria rero ria Jumapili. Mwanche omorigererie ekionga chinsa ibere nigo togochaka neng'ana yogoichania eyio yanyakobage gokoreka gose koenekigwa chinsemo chia Steve gose chia staff ang'e negeita gegosoa gochia ase University ya Kisii ase omobere bw'omosae oyomo otoka gosugunaine korwa ase omote igoro ase gotebekana buna omobere o nyagosira tobwate ngoma chinde chionsi na nigo obotuki bwachakigwe eri konyara koba gokoenekia egekora ekio Eki abange bakagerete buna nsa chinde nigo nyagosira anyarete koba kwerusia obogima. Omoriki oito Danieli Ontiri namange. Mapema rero omobere oiga bw'omosacha bw'emiaka eye egatwa nigo otoka gosung'unaina ase omote ase epara iga y'okogenda ase University ya Kisii goetera ase epara emanyekaine buna Staff otarenge na ngoma chinde chionsi egekore kia gosa abange. Emambia ya rero Chiarenge chinsa ang'e ikomi na ibere iga, nanyora ngoakerwa esimi korwa eyunivasiti yaito aye ya Kisii, bagontebia ng'a omobere noro otokire. Nabo nagenda mpaka aroro, twataka komorigereria, twanyorire ng'a tari komanyekana buya, mpaka bono iga taramanyekana. Koreng'ana noboteneneri bw'ensemo iga, nyagosira taramanyekana buya aase akorwa. Aase nonye nabo ekebande giatoka ase omobuko gekoorokia buna nigo akorwa ase ensemo ya bomachoge. Boigo okwanire igoro y'okomentekana kw'ebikore binga buna ebi, na mono aase amatuko a bwango iga. Chigesi echi chiachakire kobucha, chigendererete kobucha buna bokuna gokia, chigendererete koba chinyinge, na timanyeti ng'a mbitambokero ki bitokeire koirwa rigere abana aba basomigwe buya babe counseled, na roche emeremo nero nemekong'u emeremo teri ande, bono nabo okonyora amawaso achandekeire. Abanto bachandegete ebirengererio. Ase ensemo ende nigo arwe esegeto ase abasae b'emiaka emeke gwetanga korwa ase ebinto bikobaa ebirengererio na bikobasuguma mono ase obogima. Oboria boigo chinchera chirigigwe chi'ogokwanera abasae abake. Abasae ba bono amaene besoirie ase ebinto ebinge bitari kobakonya, batwarire etama ere igoro, babwenerete komanya ng'a nonye nemagenderero ande onsi agokorwa iga akoira engaki tari gokorwa kegima. Omobere oyo iga nigo otoka ang'e chimita emia emo korwa ase egeita ki'ogosoa ase yunivasiti eye. Ekio giatiga abange namaborio bakweboria ase ki naende naki ekonyarekana aiga onsi koenekigwa. Ne chingaki echio omobere oiga orusigwe ase ense emeiga goika ase enkendu. Nkorobotera egetaseni kia Getembe korwa iga ase ekaunti ya Kisii riterene ngorokwo Daniel Ontiri. Omwancho omorigererie magega y'okong'usana na kogenderera koenekigwa igoro y'oboteneneri bwa bodaboda ase ecounty ya Nyamira. Nigo rituko ria rero omoteneneri bw'ekeombe gia Bodaboda Association of Kenya Kevin ba Kevin ba Mubadi anyare koba gagwesokia na gokwanera eng'ana eyio. Gagokwana ase enchera y'esimi nigo anyare koba gagokwanera amange anene mono ayio agente koenekigwa ase ecounty ya Nyamira no inse y'oboteneneri bwa bodaboda gose amo noboteneneri bwa bodaboda Buna gotumanya omoriki oito korwa chinsemo echio Bolkap Okara. Oboteneneri bw'esecta ya bodaboda na nere korwa ase orogongo rw'ecounty ya Nyamira nigo bwagenderere koba bogotwara esigekano ase chirombe ibere chiagenderere koba chikong'usa na gwasioria ng'a nabwo abachairman b'ecounty yaiga ya Nyamira. Goika bono Bernard Orindo oyio obuete chikura chiria chiaeta Nigo agoteba nere omochiamani magega y'ekegambero gotugutera are ekina kiabegetwe abisi, korende nigo anyarete koba gagotenenigwa amo nekiombe ekiya ki'abanabodaboda Kenya engima gia BAK ase nonye nabo kiamochora Dominic Babu oyio ore omonyakerogo korwa ase orogongo rwa Masaba North koba omonyakerogo ontenenere ime y'ecounty iga ya Nyamira. On Thursday ebinto mbire biakorekana iga Masaba North, o former chairman Oyio orusetigwe ore suspended naende orusetigwe ase echama, ache agakora uchaguzi ya Masaba North, akarua chicertificate isato, certificate ya riders, ibere chia riders na eyemo eya BAK. I want to tell you members of the estate, riru fourth estate, riruba ndire riarigetwe, ntori gokana, we know in boda boda ntobwate our own self regulations, togochi tokoroka amachiko aria agotogovern intwe buna esector. Number one, Omo former chairman Bernard Orino what is doing is wrong and illegal provided nabuete ebina ebinto agokora illegal. Nesigekano yagenderere koba gekoenekigwa ase omosike Dominic Babu agenderere koba gakobwatoka chicertificate gochia ase aba chairman ao ao korwa ase chinsemo ao ao. Boigo oyo bwango mono kobwatoka chicertificate echi iga Bernard Orindo ime ye sub county ya Masaba North. Monyigwe motebe ng'o tware ase titokamana noere. Mwanyigure? Kamorakane ng'a oyio ntomotageti, nabo togoteba ninki togokora, ntobete riekogenda nki ekero ki? Moraiga. Egento nare gotebia members baito ba ecounty engima, inche buna omopresident o BAK Nyamira county engima with the authority, Bernard Orindo tari chairman ya Nyamira county ya BAK, there is this BAK certificates echi akonya korwa. Chicertificate chionsi pi inche natomirwe korwa Nairobi chire yellow in colour and I have given all the chairmans. Na gekerire komorigia omo president bwe BAK ime y'orugongo rw'ense ya Kenya asereta Kevin Mbadi erio kogania komanya ning'o bene obwenerete konyara koba gagotenena esecta ya bodaboda korwa ase ecounty ya Nyamira. My name is Kevin Mubadi, National Executive Chairman Boda Boda Sector Association BAK. Na nataka kuweka mambo wazi kwamba eh, Bernard Orindo is no longer the chairman of Nyamira County. He was suspended because of uh, misconduct ambazo alikuwa nazo na until tumkilie kama BAK is not allowed kufanya kitu yoyote ya bodaboda katika Nyamira County. Is not allowed. Vitu zenye anafanya zote ni illegal. Mtu mwenye ako allowed kufanya biashara, kufanya mikutano na serikali, polisi na nani na watu wa bodaboda ni Dominic Babu. Ndio committee iliamua ashikilie mpaka ile wakati tuta advise otherwise. Hizo certificate hazitoki BK office, in fact he is forging a logo so ni makosa ambayo tunafaa tumchukulie hatua kwanza. Kwa nini ana forge logo ya, ya yetu ya BK? Anapatiana certificate bila ruhusa yetu. Anataka aseme nani amempatia ruhusa ya kupatiana hizo certificate kwa bodaboda, na kwa nini anapatiana certificate karibu tatu kwa mahali pamoja? Eh, it shows he is doing some illegal business zenye haziandamani na maadili yetu kama BK. So tunamwambia kuanzia saa hii aachane na hizo vitu za kudish dish out certificate, ajue hizo vitu zote zenye anafanya ni makosa. Nigento koreng'ana amo na Dominic Babu agenderere koba gakokibwatera koboko na goteba buna nigo arache konyara koba gagotena boikeranu abwo namba na bodaboda erio abana bodaboda benyorere oboito obonene ase akire etege emeroberio egendete gokora amo na Bernard Orindo. Ee propaganda chiria chikogenda chikogenda iga no. Egento nkere naroche I want to quote, nabo twabete iga iga abanto banya goteba eh Nyabaro tari speaker Nyabaro tokanya korigereria iga finally Nyabaro nere speaker ye county yaito ya Nyamira. Nainwe konya koba more monya goteba eh Babu tari chairman Babu tari chairman motigare isiko. Ase bono iga ninche omonyakeri obo boda boda safety association of Kenya BAK, I'm the president of BAK Nyamira county until further notice buna rirobe rigoteba. Eyio nkoripoti rigetasini kia obwanchete kia Getembe korwa ase ensemo echiga chie county Nyamira, inche igo nkorokwa Polycarp Okara. Na omoasiri omokoro oyo boigo ore omoraai bw'ekiama kia DAP Kenya, omosike Eugene Wamalwa, nigo agenderere komochia okoirwa kw'abanyanyimbo ba Kenya ase ense ya Haiti. Gagokwana ime ye chinsemo chia Kajiado, omosike Wamalwa nigo aboria omoraai bw'ense omosike William Samoei Ruto gotugutera are omoroberi oyio bwensi na abanyanyimbo abwo ba Kenya bare ase ense eyio ya Haiti koirana gocha ase ense ya Kenya rimo rioka. Do the honorable thing. Ile mission that was ill advised, ill conceived and ill deployed against court orders that violated our constitution. Twataka hiyo mission ikikwisha, maiti ingine isitoke Haiti, vijana wetu warudishwe wapi? Nyumbani. Hiyo hatutaki kusema tunaomba, we demand. Sababu nimesikia Rais Trump akiongea and Trump addressed the UN General Assembly for almost one hour. Ruto akitoa hotuba yake ameongea eti vile Kenya wataendelea kuwa Haiti, na Trump mwenye Amerika amesema hakuguzia hiyo jambo. Why are you Bwana Ruto mourning louder than the bereaved? Amerika ndio imekuwa inasimamia mambo ya Haiti, ni majirani na Haiti, na Amerika wamejaribu hii mambo imewashinda. Ule mfupa ulishinda fisi, je, ungu ataweza? So hayo mambo sisi tunataka tuachane nayo, vijana wetu warudi nyumbani. Na wezi sema ati watu wa Haiti unawapenda sana, wasitekwe nyara, na huku vijana wetu bado wanateka nyara. Haiwezekani. So sitaki niseme kuliko hapo, nataka niseme vile mnatuona hapa siku ya leo, sisi tumeamua tutaungana hadi mwisho, hadi tutoe mmoja wetu atimue Bwana Kasongo aende nyumbani. Omokonyi bw'omorai bw'ense omokoro omosike Geoffrey Rigathi Gachagua oyoboigo ore omorai bw'ekiama gia DCP nigo amwegereire omosike Kalonzo Musyoka ase ogoteba buna tari ang'e gochia gosoa ase eserekari na kobwatesia omorai bw'ense omosike William Ruto ase okoraa ase ense ya Kenya. Gachagua boigo nigo amomochirie omorai bw'ekiama gia ODM omosike Raila Amolo Odinga ase ogoteba buna nigo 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 abwatokete Abakenya na koenekia gose na koimokia egetambo keria gi'okobwatesia as omorai bw'ense omosike William Ruto ase eserekari. Firm to the people of Kenya. I have sat down with my brother, my brother Kalonzo. Kalonzo will stand with the people of Kenya to the end. He is patriotic and he cannot sell this country. And actually we won't, I have done as a political scientist. Mimi nilisoma political science pale University of Nairobi. Ruto alisoma hii maneno ya matawi na nini, ndio Kenya imepotea eh? Sasa I have studied maneno ya Kalonzo Musyoka. Huyu Raila alikuwa anasema ati Kalonzo ni watermelon. Mimi nimeangalia Kalonzo has been steadfast kwa msimamo. Raila amemchenga na kumsaliti for 15 years, hajamwacha hata siku moja. Amemfanyia interview, amemwaibisha, hakumwacha. Kalonzo amekuwa na msimamo from day one. In fact, the watermelon of Kenya ni huyu Raila Odinga. Just do an analysis. Alisimama na Moi 1997 akashindwa, akaenda akaenda kwa Moi kweli, akashindwa na Kibaki 202, 207 akashikana na Kibaki, akashindwa na Uhuru akaenda kwa Uhuru, akashindwa na Ruto akaenda kwa Ruto. Mtu ambaye hana msimamo katika Kenya, the real watermelon of Kenyan politics ni one Raila Amolo. So hiyo tagu ulikuwa umewekelea Kalonzo, tumekubadika, wewe ndio watermelon. Kalonzo is a patriotic son of this republic, si ndio? Mimi nimeketi chini na huyu Eugene Wamalwa, alikuwa offered waziri wa broad based government, akakataa, akasimama na Wakenya. Nimeketi na Martha Karua, hawezi tingishwa. Juzi nimeongea na, na Tebea, akaniambia mtu akisikia ameenda kwa Ruto, ile watu wako karibu na yeye wamshike wapeleke yeye Mathare. Na omorai bw'ekiama kia Wiper omosike Kalonzo Musyoka nigo akwanire omorobori bw'ekeombe kia obochori na echimbebe ime y'ense ya Kenya kigochi gochakia gose koigora okwerikia kwa abakenya gochia gwaka gose koba muna abagichikura okwana rituko ria rero ime ya Kajiado nigo atabire buna ensemo yokomerera serikali nechigokora gose nechigokorera abasaya abo barachie kwerikia abwo angio na nigo barerwe gose nigo barerwe gosira abasaya abo ase chinchera chinde chionsi na nigo banyaka bakoborigwa gwasoke kwerikia ase obonge ase omorobori oyo nyara koba gogochaka rituko riangio. Kesho vijana mjitokeze. Mimi ningetaka IEBC watoe taarifa leo, waonyeshe exactly how they are going to undertake the continuous registration, na tungetaka vijana wakijitokeza kwa wingi wafenye laini kuanzia kesho. Mimi na wenzangu nasema tutaenda na sisi tuwashangilie. Kama kuna wengine hata hakuwa na nauli, problem ya nauli kufika where to register, we want to know because we expect zaidi ya vijana milioni 6 wasajiliwe kama wapiga kura, na hawa tunawajua ni hakuna mmoja wao. Hawa ni majensi wale ambao waliuawa na serikali ya Bwana Ruto na askari wa Bwana Ruto. Hebu angalieni double speak. Yaani huyu muungwana Ruto amekuwa mtu wa ajabu, anajua kudanganya hata wazungu. Ameenda na wadanganya, anaambia kule Sudan kuna tunataka human rights ziheshimike South Sudan, hatutaki wanawake wasumbuliwe kule, hatutaki mauaji, hatutaki mambo ya gunism in Africa, in Sudan. Na huku nyumbani tunajua kwamba kikundi cha RSF hata huenda, and we are investigating this matter positively quickly, huenda pengine wao wanapatiwa silaha za watu wa Kenya waende wakapigane nazo Sudan. Tunajua kwamba dhahabu inayotolewa Darfur inapitia hapa uwanja wetu wa ndege Jomo Kenyatta International Airport kupelekwa Uarabuni and they change the rules, the rules of origin ionekana kama ni dhahabu ya Kenya, na ni dhahabu inatoka Sudan, hiyo inaitwa blood diamonds, blood gold. Na omogavana bwe county ya Homa Bay omosike Gladys Wanga nigo amochirie egekore ase eh, chibicha chibicha chigotara ase omotandao echikorokia omonyaroko oyomo gagochabwa gose gakoegwa eboko amo na abamura ase egento gekageire buna nigo akanete gose aamerereti okonywomwa. Wanga nigo aboririe abana abaiseke banyare koba bakoegwa amasikani nabo igo konyara koba bakoimokia ebitambokero biabo barabwo abanyene chigaki chinga buna echio. Bishop, nataka kukushukuru sana kwa sababu umezungumzia jambo ambayo ilikuwa inaniumiza kwa roho. Hiyo jambo ambayo niliona msichana pale kama anachapwa ati kwa sababu amekataa kuoleka. Hili ni jambo ambayo mimi nimefurahi kwa, kwa sababu wewe kama kiongozi wa kanisa umezungumzia, kwa sababu watu wetu wanasikia viongozi wa kanisa, na mimi pia kama kiongozi mama, mmoja wa wale mama saba ambao wamechaguliwa kama magavana, lazima niseme ya kwamba jambo kama hilo in this century tuachane nayo. Wacha watu wa, wasichana wasome, waende shule, wasome, waoleke kwa wakati ambao wamekuwa kina mama, lakini tusichukue watoto tufanyie ile jambo. Na si hapa kwa Masai peke yake, hata kule Homa Bay juzi tumekuwa na shida. Msichana miaka 13 amechukuliwa na mtu, amekuwa raped, ame, ameuawa, amechomwa na acid. So si hapa kwa Masai peke yake, inafanyika mahali mingi, na sisi lazima tusimame tuseme hatutaki hiyo jambo ikome, na sheria ichukuliwe, watu kama wachukuliwe hatua kamili. Na nikimalizia, kesho kutaanza, kutaanza ile shughuli ya watu kujiandikisha kwa kuwa wapiga kura, voter registration exercise. Mimi nataka kuomba wanachama wote wa ODM na Wakenya kwa jumla, tafadhali tujitokeze kwa wingi, tujiandikishe kama wapiga kura. Kuna wale wanasema oh, ni one term, wale wanasema Mwancho morigererie ekero ande onsi ekogenderana mono ase ensemo eria ya siasa nigo amang'ana amange ekonyara koba gakoenekigwa ayande atanyare koba gakobekwa ase embeo ayande aranyare koba gakobekwa ase embeo ayande akogokia ayande akogechia na ayande agotiga abanto baigorete emenwa barengerereti gose babwate ebirengereri ao ao. Naikoirera omoriki oito Lucas Mogaka gokworeganiria omorori bwa omoburera oyo ngochi konyara koba ngogotigera ase embeo ase egeke geke ekero motwe korende gokoinyuria tu nigo ngochi koirana magega ya omotimo komoke na Samu Miyenda nabo igo Eric Abuga nyago tokorigereria ase ensemo ya geikaro torigereria rionse nyako bakwandikiwa eikeye ase ensemo ya gesiasa nche nigo ngorokwa Aaron Ototo Nyaingiri kuna nsemo emenyerio nigo togwaterana nere Feni Nyaboke nigo kuna nsemo ya transmission nigo akorokwa Mike Willis gende gotwara oborigo buya ime ya Getembe TV ekionga kia Mamusi. Hold on, hold on, hold on, hold on. Wait. Wait. Ke twatachira eroma nebuse oke siasa gose nigo chichagete ebinto ebichangamugete bisambete into chomosikeri gati gashagochire korwa moino okoika chiakonya koimokera emagoko igoro bono kai kai tiga ndakora ribaga nkekebe. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Keriaini, ground inasemaje? Uwi. Uwi. Osikeri Ruto inchu ng'ora koigure tata koigure ng'a one term. Tulikuwa na Tibim, tukawa na Tialala, tukawa na Ria. Hiyo yenu ya one term na Kasongo ni kidogo sana. Tutawanyorosha asubuhi na mapema, mutapotea. Kalonzo naki bono mwachima gokora na amo nomosikera ira ngokwana bari mono. I repeat, I've spent a sizable chunk of my own life on earth supporting Raila Odinga. So, mimi, I don't want to say anything more than that. We have nothing on the table. Omosikera ira namoene Kalonzo agoteba. So wherever you are, don't commit the party to some things which have not been discussed. Ayutang musikaneti. Eh eh, tiga ndakuburi. Ere ondie bono buna ODM ere eserekari ime, nechisoki omonto oraborie oborai bw'ense. Who told you that ODM will not, will not have a candidate in, in 2027? Who has told you? So, first, think as ODM. We have a, a clear plan that we have negotiated and we have agreed on, and let us continue to implement that plan. Igo omonto goika ache asarere. Inki bono mokoira eserekari chingaki chinkong'u igo tata? Yaani wakisikia mtu anaita Gachagua hawezi kulala. Ukisikia Rigiji kwanza akisema one term wanapatwa na wazimu. Osoro one term. Ati unashinda ukisema we movement yako inaitwa one term, na wewe mwenyewe hata ukimaliza the entire term ulifanya half term. Because I'm a Christian. Wewe mtu ya half term unaongea juu ya one term Ni kweli kweli, that is true. na ulishindwa kuconvince wabunge wachache wakupatie kura ndio uweze uta, uta, which capacity do you have ndio uweze kufanya mtu one term? Which capacity kine gesongo. We need to produce one candidate to face him. The unity, there will be one candidate, and I believe and I trust that candidate is the man seated opposite you. Candidate naye Osoro koigure. Umeona, hiyo inaitwa two term. Two term ache Onyonka, fomu ni gani? Ni kubaya, ni kunoma. So kule Kisii pia tunasema siku hizi Ruto must, Ruto must. Indiki iga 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 ro ero ndiye moitirwe gusinga kiroche bono kei hey. Sasa mimi mtu nimepigana na Al-Shabaab, nimepigana na bandit, nitashindwa na watu ya siasa hapa kidogo, watu kidogo hapa, watu kidogo. Ni noma si noma. Mimi ni fire si fire. Ninki na inde Ruto koigure one term. Wewe Kasongo, wewe Arap Mashamba. Na kama ni kuwa one term ni sawa, hakuna problem. Kama wewe ndio kuamua nani atakuwa one term, nani atakuwa sijui how many terms, nilikuwa nafikiri ni wananchi wa Kenya na Mungu. Kama ni wewe sasa, amua vile unataka. Nasikia my friends. Nganye tumerane naende noonde namanyinga yomogusia asili monto omoremu egotaakiruma titiri Twakiruma titiri turanyigera bono. Ajaje Osoro aiga ng'akiroche opposition yebangiri. You know, you can't be this way. I mean, hii country kwani imelaaniwa, iko na lazy opposition. Take it easy. Nyinyi wote wanaume sijui sita na mnishachoka. Shame on you opposition. Kwendeni huko. Matiang'i ntwarwara. Abangona gwote abakoreki. Ragera kiro omonto omogabani ragera. Bagoika State House banyenyeru chisese. Ragera kiro omonto omogabani ragera. Mogokora koragera omogabani moakere Fred Matiang'i chikura togende ochuo. Aya omusike karari gikoro kibanda kiri kia moino kari biasambire. Rocho musike chabetire kibagendi. Baimokire ebotakite koromana torunde. Na gwikira nongo kero musumari ng'a pa omorobereri bw'omoburere na Lucas Mugaka na chire. Hold on, hold on, hold on, hold on. Wait. Superstores nero eduka asorogogoriga rwa South Nyanza yanchere amo ne company ya Mabati Rolling Mills eriokuya bwatuka gochiase abaonia aiga ntobwate showroom asora bwerigererie amabati ande onsiaria otagete eshowroom yaito nigo ere enkare eyuere ngiya na boigo ekogokia eriso riao chingaki ogosoasa yegakurigereria amabati ayaiga ntobwate etimu ya itembo abwo bagokora emirimo ase showroom yaiga babwate chingoro chingiya chiogokwarigania na boigo chiogotebereria kende gionsi oraganie bagotebereria ekampani ya Mabati Rolling Mills niko babwate amabati echingencho ao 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 aywo are ye chikala ao ao naboigo aywo boigo abwate chiprofile ne chigeges ao ao buna bono mbabwate normal corrugated naboigo box corrugated ase boigo babwate doomerang aywo are aye chigauge emerongo etato ase amabati aria aye chigauge emerongo ebere na isano na isato mbabwate tile profiles aria a oriental elegantal versatile gross naboigo na versatile mat MRM nigo babwate lifestyle aywo agocha na Roman Jinko naboigo web design mabwate iga nigo abwate chikala buna bono eria charcoal grey brick red tile red maroon sky blue naboigo na green obotambe bw'amabati iga nigo bokoreng'ana amo nokogania gwe customer mbabwate ebinto binde boigo ebio ogochikonyara koba ogotumeka chingaki chiogwakerania amabati aya iga ase enyomba yao. Totarire rero ase Uhuru MRM showroom onyare koba gokwerorera amabati ayio akomenya ase egeka ayio agocha ne warrant naboigo ayio orakoberwe goika asore ase obwango. Eduka eye iga ya Uhuru Superstores nigo egotoka ase enyomba ya Uhuru Complex ime y'omochie oyo bw'obosongo eyio ere ang'e neduka ya Safaricom. Boigo ngotoka bare ase enyomba ya JM Towers eyio ere ang'e nebenki ya Credit Bank. Ase amange, bakera esimi goetera ase chinamba chiabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.